Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдагалоит. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп Нарсоу Сангәлиа. Амедицина аусзуҩцәа рымш азгәаҭара аламҭалазы аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аџьшьарақәеи ранашьара иацҵоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуаз араионқәеи ақалақьқәеи рыҟнытә алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа злахәыз аквалификациа аизырҳаразы акурсқәа хыркәшоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥысит. Уи иалахәыз атәыла ашәарҭадареи ахьчареи раԥҵара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аслан Бжьаниа иҳәеит хшыҩзышьҭра аҭазарц Егры аҳәааҿы ахылаԥшреи арӷәӷәареи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәын атуризм аминистр Ҭемураз Хышба, Пицундатәи акурорт адиректор Фрикан Гәынба. Иара аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит аԥхынтәи асезон иахьынӡазхиоу атәы. Зегь раԥхьаӡагьы иазааҭгылан асанитартә ҭагылазаашьа, акурорт акәша-мыкәша иҟоу ақәҳа-ахәҭратә ҭыԥқәа рықәгара, аԥсшьаҩцәа раамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа реиҿкаара. Фрикан Гәынба иҳәеит ԥшь-корпуск реиҭашьақәыргылара шаҭаху. Иара убасгьы, иааиԥмырҟьаӡакәа, акорпусқәа фымцалашарала реиқәыршәаразы азҵаара аӡбара ишаҿу. Фрикан Гәынба сынтәатәи ашықәс акурорттә аамҭа далацәажәо иазгәеиҭеит ҵыԥх аасҭа сынтәа аԥсшьаҩцәа еиҵаны ишаахьоу. Аԥыза-министр Александр Анқәаб атуризм аминистри Пицундатәи акурорт анапхгареи иҟоу апроблемақәа рыӡбара рыдиҵеит. Аиҳараӡак хшыҩзышьҭра аиҭеит атуристцәа ршәарҭадареи рыԥсшьара аамҭеи ишахәҭоу аиҿкаара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп Нарсоу Сангәлиа. Уи атәы аколлектив ирылеиҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Уаанӡа Нарсоу Сангәлиа аилак ахантәаҩы инапынҵақәа наигӡон. Нарсоу Сангәлиа Ҟәбантәи аҳәынҭқарратә университет далгеит 2008 шықәсазы. Аиурист иквалификациа имоуп. 2010 шықәса инаркны, 2011 шықәсанӡа аус иуан Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура актәи аҟәшаҿы, анаҩс Аԥсны амиграциатә маҵзураҿы. Ианашьоуп аполковник ичын. 2020 шықәсазы астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Иацы инапы аҵаҩын аҳәынҭқар ахада аҳәынҭқарратә стандарт акомитет аиҳабыс Сангәлиа Нарсоу Ҭамил-иԥа иҟаҵара. Аԥыза-министр адҵақәа ииҭеит, азҵаарақәа ықәиргылеит, ҿыц нас абри ахадарас иаҭо иаԥхьа абарҭ зегьы-зегьы иахьа нас аколлектив аҟны ара ирдырыр аҭахӡамызт, ирдыруаз аус рыцызуп, аха нас иара ишахәҭоу, апротокол ишахәҭоу ала, нас ара дҳарбеит, убри аҟынтәи ари иҟаҵа, нас инарыгӡо иахьа сгәы иаанагоит, иԥеиԥш бзианы инарыгӡап ҳәа. Ари акомитет иаҵанакуа рацәоуп, инапы иану рацәоуп, даараӡа иҟаҵатәу рацәоуп. Уи зегьы-зегь нас са сахьахәаԥшуа аколлектив аҿар рацәоуп, нас уи закәу азԥыҳәара рымоуп аусура. Аҭагылазаашьа бзиахар изаҟаҳҵар, нас аусура дуртә иҟоуп аҩыза аҭагылазаашьа. Все поставленные задачи мы выполним во благо нашей Абхазии и нашего народа. Амедицина аусзуҩцәа рымш азгәаҭара аламҭалазы аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аџьшьарақәеи ранашьара иацҵоуп. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба хаҭала амедицина аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит. Аусмҩаԥгатә далахәын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Амедицина ҳаԥсҭазаара иузаҟәымҭхуа иадҳәалоуп. Дарбанзаалак ауаҩы мышкы иадамхаргьы амедицина аусзуҩ ицхыраара иҭаххоит. Убасҟан дара зыхиоуп ачымазаҩ ацхыраара изыҟаҵара. Есыҽны зусура аџьабаа ду ацу амедицина аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа аламҭалазы дрыдныҳәалеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала аҳақьымцәа ирзыҟаиҵаз аџьшьара даԥхьеит. Иара убас агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтә акоронавирус чымазара аанкылараҿы ҭакԥхықәрала зуалԥшьа анагӡара иаҿыз амедицина аусзуҩцәа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьеит. Иара убас амедицина аусзуҩцәа рымш аҳаҭыр азы Аԥсны ар ркомиссар аинрал-маиор Беслан Ҭарба Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа ҳамҭа ранеишьеит. Алиса Кәыҵниаԥҳа Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа алабораториа еиҳабыс аус луеит. Лара иазгәалҭеит аковид аан русура шыуадаҩыз, аха руалԥшьа нарыгӡалар шакәыз. Ҳпациентцәагьы даараӡа, нас, изакәыз рыздырӡомызт ҳара ҳеиԥш, аха ҳара ҳганахьала, ишԥаҳҳәари, идҳарбар ҳҭахӡамызт, убригь ҳаргьы ҳзыҳәан ишҿыцыз. Аха нас, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ҳаргьы даараӡа ибзианы аинформациа ҳауа ҳалагеит, Урыстәылантәиоума, Европантәиоума, зехьынџьара аҭҵаара ианалага, даара иаҳцәымыриахеит убри аус азнеира, анализқәа рганахьалоума, иара дара рхаҭа апациентцәа рацәажәашьагьы ирзыцәгьан зегьы, аха нас ус ҳгәы иаанагоит, ҳаиааит ҳәа. Апандемиа аамҭазы аҳақьымцәа инарываргыланы аус ду нарыгӡон амедеҳәшьцәагьы. Убас Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа амедеҳәшьа Асҭанда Хачан ковид 19 анцәырҵ инаркны аус луан ареанимациатә ҟәшаҿы. Ачымазара ҿыц изакәыз шырзымдыруазгьы, амедеҳәшьа илҳәеит досу ихәҭаз ацхыраара ширҭоз. Ицәгьан, ҳәарада, аусура, ачымазцәа рацәан, ҳахьӡаӡомызт. Аха иҳалшоз ала акры ҳажьуамызт, нас даргьы иаҳзеиқәырхазгьы ыҟоуп, еиқәҳархазгьы ԥыҭҩык ирацәаҩуп ҳҳақьымцәа рыбзоурала. Нас иара ачымазарагьы ишыҭҵаамыз ала ианалагаз ахы инаркны, ишцо еиԥш, нас аԥышәа роуан ҳҳақьымцәагьы ҳаргьы, нас, ҳәарада, ианалагаз зегьы уиаҟара ҳазыҟаҵаӡамызт, адунеи аҿы ишыҟаз еиԥш. Аха иҳалшоз ала ус ҳауит гәык-ԥсыкала зегьы. Амедицинатә усзуҩцәа ианакәзаалакгьы иазыхиоуп ҭакԥхықәрала руалԥшьа анагӡара. Уи аадырԥшит ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы-мҽхакы ҭбаала аларҵәара анаиу. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, акоронавирустә ҿкы ачымазара иаҿагыланы ақәԥаразы рџьабааи рпрофессионализм азы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Анжела Арҷелиаԥҳа, Алла Белиаева, Давид Бжинава, Херсина Гәлиаԥҳа, Ирма Каҷарааԥҳа, Сариа Лакоба, Викториа Ҭарԥҳа, Иана Хәарцкиаԥҳа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиқәырхаҩцәа ргәыԥ Луганск иҟоуп. Урҭ уаҟа аиқәырхаратә усурақәа ирылагеит. Шәахәаԥш аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу аԥсуа еиқәырхаҩцәа гәыԥҩык Лугансктәи Жәлар Республика аҟны иҟоу амашәыртә еиқәырхаратә усурақәа ирылагеит. Иахьа, нас, сара уажә макьана аҭагылазаашьа даарагьы иҭынчӡам, ақалақь аҵәҟьа аус иаԥырхагоу ҳәа егьыҟам, аха ақалақь акәша-мыкәша аҭагылазаашьа шәарҭоуп. Ҳара иахьа 15-ҩык инареиҳаны абра иааз агәыԥ, дара ҳколлегацәа иахьырҳәо, иаҳа иахьаҭаху ацхыраара аҟаҵара ҳаҿуп. Аиқәырхаратә усурақәа иахьрылагаз раԥхьатәи обиектхеит рашәара 10 рзы Украинатәи арбџьарамчқәа ааха зырҭаз Стаханов ақалақь аҟны иҟоу астадион Победа. Иара убри аҽны ааха рыҭан ахатә ҩынқәа, ақалақь инфраструктура иаҵанакуа аграждантә обиектқәа. Ақалақь алахысрақәа раан иҭахеит 22-ҩык ауааԥсыра. Анаҩс аиқәырхаҩцәа русурақәа ахьымҩаԥыргало ҭыԥхоит ақалақь Рубежное. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа хаҭала даҭааны ибеит Лугансктәи Жәлар Республика аҟны иҟоу аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аиҟәшақәа, дырԥылеит аиқәырхаратә хылаԥшырҭаҟны аус зуа иколлегацәа, ацхырааразы ираԥхьатәиу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Рашәарамза 13 рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аколонна Лугансктәи Жәлар Республикахь ицеит. Дара Луганскаа ирзыргеит 10 тоннак агуманитартә еидара. Аидара аиҳарак афатә аалыҵуп. Ҳазҭоу ашықәс азы ас еиԥш агәыҳалалратә еидара хынтәуп Аԥснынтәи Луганскҟа иргоижьҭеи. Акультура аминистр Даур Ақаҩбеи акультура аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи еиԥылеит. Дара русбарҭақәа рҿы иҟоу апроблемақәеи апланқәеи изеиҭарҳәеит. Даур Ақаҩба иҳәеит русураҿы адгылара шрыҭаху. Аиԥылараҿы акультура ахырхарҭаҿы акадрқәа разыҟаҵара азҵаара инаҵшьны иазааҭгылеит. Дара ирҳәеит Аԥснынтәи абитуриентцәа Урыстәыла аҵараиурҭақәа рахь идәықәҵазарц. Убри аан акультура аминистр ирыдиҵеит иаҭаху аспециалистцәа рсиа аздырхиарц. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Даур Ақаҩба ажәалагала ҟаиҵеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥыргаларц. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара. Уи далахәын Аҟәа ахада Беслан Ешба. Адепутатцәа 2022 шықәсазтәи ақалақьтә биуџьет аԥсахрақәа ралагалара азҵаара иахәаԥшуан. Уи азы аизара ашҟа ашәҟәы наишьҭит ақалақь ахада. Беслан Ешба иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы аекономикатә ҵақәа инарыцҵаны ишынагӡаз. Сынтәа акәзар, иахьанӡа 127 процент рыла инагӡоуп. Убарҭ зегьы ҳасаб рзуны, 2022 шықәсазтәи абиуџьет ахашәала аганахьала миллиардки 196 миллиони 430 нызқь мааҭ рҟынӡа ишьҭыхуп. Ахарџь акәзар, иартәоит миллиардки 460 миллиони 854 нызқь мааҭ. Ақалақьтә еизара адепутатцәа ари ажәалагала иақәшаҳаҭны ақәҵара рыдыркылеит. Ахыркәшарахь инеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуаз араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа злахәыз аквалификациа аизырҳаразы акурсқәа. Иара еиҿкаахеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри иҟарҵаз аԥшьгарала. Уи иалахәын 40-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ашьақәыргыларатә сессиа иазку акурсқәа мҩаԥыргоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Алекциақәа еиуеиԥшымкәа иазнеиуеит, иҳәатәуп, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо аметодика шалыркаауа. Ҩымчыбжьа иалагӡан арҵаҩцәа идырҳаз адыррақәа маҷым. Хықәкыс иҳаман арҵаҩы ипрофессионалтә компетенциа аизырҳара, аҵара-ааӡаратә процесс аҟны иметодика аиӷьтәра. Алекциақәа мҩаԥыргон апедагогикатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Хазы ааԥхьара рыман аԥышәа змоу ҳарҵаҩцәа, урҭ иаҳдырбеит аҟаза икласс, иаарту аурокқәа, авидеонҵамҭақәа, рԥышәа еимырдеит. Арҵаҩцәа ироуеит еиуеиԥшым аметодикатә цхыраагӡақәа аԥсуа бызшәа азын, аматематика азын, амаҭәар ҳазну адунеи азын, аԥсихологиа азыҳәан иазыӡырҩит алекциақәа, ахәыҷы ииашаны изнеишьа шыҟалаша уажәтәи ҳаамҭа ҳазҭагылоу азыҳәан уи даара ихымԥадатәиуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аринахысгьы аимадара ҳабжьазароуп, шәгәы иҵхо аилкааразы, убасҟаноуп ҳаиԥыларақәа алыҵшәа анаиуа ҳәа азгәалҭеит аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр адиректор Медеиа Ченгелиаԥҳа. Ҳара акультуратә ҭҵааратә ныҟәарақәагьы мҩаԥаҳгеит. Ҳаҟан аурыс сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу ацәыргақәҵахь. Ҳаҟан амилаҭтә парк Аԥсны, Гәдоуҭа араион, убра ҳара иаҳбаз, иҳаҳаз, лабҿаба ҳара иаҳдырбаз убри амузеи аҟны, уи даара ицхыраагӡоуп ахәыҷқәа рааӡараҟны ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри шәаргьы хәарҭас ишәоуеит аҵара ааӡаратә процесс аҟны. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара акурсқәа рхыркәшара далахәын аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Лара илҳәеит аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа еиҵагылоу абиԥарақәа рааӡараҿы иалкаауа аҭыԥ шааныркыло, дара имариам аусура рнапы ишану. Шәара шәоуп иахьа арҵаҩы ихаҿсахьа шьақәзыргыло, изааӡо абиԥара ҿыцқәа ҳәа азгәалҭеит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Аҵарадырра адунеи ахь раԥхьаӡа алагарҭатә класс арҵаҩы иоуп ахәыҷы убрахь дымҩахызго. Шәара шәоуп аҵара гәыблыра дзыркуа, аҽлымҳара, ақәцара-акра иоуратәы дҟазҵо, ауаҩы иреиӷьӡоу иҟазшьақәа рылашәааӡоит шәара. Ажәакала иуҳәозар, ауасхыр азышьҭашәҵоит ауаҩы ихаҭара ашьақәыргылараҿы. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, ҳәарада, иахьатәи аамҭа иахәҭакуп, ҳзанааҭ иахәҭакуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алықьса Касланӡиа иҳәеит арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара акурсқәа ирылахәыз зегьы рхы бзианы ишаадырԥшыз, рзанааҭ ишазҟазацәоу, аиҿкаара бзиа шрымаз атәы. Даҽа аамҭак еиԥшымкәа есымша даара активра аазырԥшуаз уаан. Иԥхамшьакәа, абри ишԥаҟасҵара, абри ишԥаҟаҳәа, уи иаҵкыс арҵаҩи аҵаҩи анеилибакаа аҵкыс еиҳау даҽакы аԥсҭазаараҟны акгьы ыҟаӡам. Ссирк сзыҟарҵеит абра, иҭабуп ҳәа расҳәоит, арҵага шәҟәы ҿыцқәа реиқәыршәара ҳаҿуп даҽакала, даҽа ҟазшьакала. Абарҭ арҵага шәҟәқәа зегь даҟьа-даҟьала иаартны, абри иашатәуп, абри ҟаҵатәуп, абас ҟаҵо ианеилга, ашьҭахьы азиреит исгәаԥхаз. Абарҭ ашәҟәқәа даара иҳахәоны аабоит, абас иҟоу агхақәа шәырҿиар ҳәа. Ахԥатәи аклассоума, аҩбатәиума, аԥшьбатәиума, шәыгәра згоит, ишәҳәоз ҳнықәгыланы аус аауеит. Асеминар иалахәыз арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәон идырҳаз адыррақәа шмаҷым, лассы-лассы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа еиҿкаалазар дара рзы ишыцхыраагӡоу, аиҳаракгьы аԥышәа аимдаразы. Ҳәарада, аҿыцрақәа алаҳгалоит аурокқәа реиҿкаашьа, ахәыҷқәа рызнеишьа, иахьатәи атехнологиақәа ҿыцрақәа, нас, ҳаамҭа иақәшәо ҿыцрақәа иҟоу ҳхы иаҳархәоит. Арҵара-ааӡаратә ус аҿы аурокқәа еиҿкаараҿоума, иара ус аурок анҭыҵ, ашкол анҭыҵ, арҵара-ааӡаратә процесс аҿы иалаҳгало рацәоуп. Арҵаҩы изыҳәан, идырра аизырҳара азыҳәан иацхыраагӡоуп, избанзар, арҵаҩы дызусҭазаалакгьы ауаҩы, арҵаҩы, еиҳараӡак ахәыҷқәа аҵара-ааӡара знапы алаку арҵаҩы ихәҭоуп идырра аизырҳара. Насгьы арҭ асеминарқәа рылагӡаны ҳара иаҳзаԥхьеит алекциақәа, имҩаԥаагеит еиуеиԥшым атренингқәа, асеминарқәа, насгьы аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа иаҳдырбон амастер-класс урокқәа, даараӡа урок бзиақәан, даара. Араионтә школқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа ирҳәоит ақалақь школқәа рҿы иҟоу алшарақәеи дара ирымоу шеиԥшым, иахәҭоу техникала еиқәыршәазар уи шыцхыраагӡахо. Ара иаҳа техникала ахәыҷқәа еибыҭоуп, арҵаҩы деиқәшәоуп, иахьа данааиуа лтема зегь сахьаркны илырбартә, нас аҭагылазаашьа лымоуп. Убри ҳамазгьы ҳа ҳхәыҷқәагьы, нас иаҳа агәыбылра адҳаркуан, иаҳа интерес роуан. Иаҳа уаҵәы ианаауа ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшызаауан, иахьа иаҳлырбарызеишь ҳәа. Убри ахьҳамам даараӡа ԥырхага ӷәӷәа сааи. Сахьак ала ахәыҷы, нас уи сахьак ҭаҳгап, сахьак ҳаԥшаап, ари ицәажәои, нас исахьақәа рыла еиҿакаауеит даараӡа. Ахәыҷқәа атехника изы иашьцылоуп, урҭ роуп иаҳа ихызкыло рыблақәа зы. Аиԥылара хыркәшамҭаз асеминарқәа рҿы алекциақәа ирыԥхьоз абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа аџьшьаратә шәҟәқәа ранашьан. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҽеиҭанакуеит. Асабша амш бзиоуп, мҽыша ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 16-21, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.